Tuni date 13 August 2021 nikho hin Evangelist Hehen Haokip ama Pathen vahchoi lasah ho gospel song video, music video album ding kagong uvin, Upa Khaimang K Salbung in Pathen henga taona amangin, abanbana shooting kahin bol diu, kakimanchahna ho chomcha cha mipi mu thei dinga kahin kapdoh diu ahi e. Nang, na bench ho so hi sa ai to, na bench nang a ha ho va chu, tam sang ding, ho to thim tak ni ama mai ho ko le. Okay. Chunggam khopi lom ta chu, ngai jing ka gal dot le, chu a chu hinna tui, ka jun ka hi. Okay, pan ta le. Kichai le refreshment in jui ngal e. Chapa ka hui hat dan dan cha. jeng la. Chila fen kho thei pa. Yes. Na jo pa ham na ne. Damsel a nahung lhung kipa me. Lai hi thupi di tra. Hai, Koite lengtol a kona kiche suh na. Ipi pa ham tun ha la chung thu isei diu. Jat chom be. Goodbye ta ta chu, ta chu. Kai val ta chu. Hitichun aban ban in shooting akibol in. Tuni nikho hin la thum shooting akichai in. Tua hi kahung kikhen diu ahitai. Ahung kilhadoh teng le mipi hon lunglut tah le thanom tah hi vet uva, tahsa le lhagao va iphatchompi tei diu hi kahin deisah nau ahi, kakipah uve.